Аймағымыз ұйғыр өртеліміз тұрақты геологиялық партия емес пе? Мемлекет бізден бұл аймақтың астының толық картасын талап етіп отыр. Бұл деген жаңа кен қазынасы. Қараңызшы, тұрған бойы қалу. Атың кім еді? Нұржан жолдасыпсыз? Е. Оха, өзіңіз де еңгезер де екенсіз, ә? Қазақстанда сіз сияқты алыптар көп пе? Ол кенді сонда қай жерден өндіреді? Е, басыңызды таутасқа әлі соғып жүр екенсіз ғой. Қалпақ киетін басыңның аман болғаны жақсы. Өмір сүргің келмейді сияқты. Неге? Ең болмаса тәулігіне бір рет ыстық тамақ ішсең. Қазақстанның кен орындарын ашқан геологтардың өмір жолы, тарихтың қиын кезеңдеріндегі сынақтар. Ел арнада.